Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba Klasik Minangkabau, Anggunan Tongga. Galanggang Intan Korong. Tasabuik curito nan kodoh baha, urang baduo badunsanak, surang jantan surang batino. Adiaknyo banamo Intan Korong. Musahua barito suok kida, gadih nan rancak geniang pulo, dalam kampuang Sungai Garinggiang, awak rancak rang kayo pulo. Sadang kapado maso itu, dibukak galanggang siang malam, mukasuik mancari judu, iyo suami Intan Korong, gadih geniang dalam nagari. Rami galanggang bukan buatan, raminyo urang siang malam, urang manyambuang jo badadu, cukuik bamacam-macam parmainan. Ado bacatua jo main kudo, di mano-mano urang datang, baiak sutan anak rajo, maupun anak urang kayo-kayo. Bamacam ragam pakaiannyo, Allahu Rabbi rami galanggang, alah ampia sabulan ka lamo. Pado maso kutiko itu, takana dek Tongga Magek Jabang, handak mamacah langkah, handak maliek kampuang urang, niat manjalang galanggang rami, iyolah galanggang Intan Korong, lalu dijalang mandeh kanduang nan banamo Suto Suri. Manolah mandeh janyo denai, denai mandanga kaba barito, urang sadang mamacak galanggang etan di kampuang Sungai Garinggiang, iyo galanggang Intan Korong. Alah sabulan galanggang rami, banyaklah urang datang ka sanan. Cukuiklah kampuang maramikan, baiak dari Tiku Pariaman, ataupun Aua Pakandangan mangopoh Lubuak Basuang. Jauah dakek urang lah datang, denai surang nan balun tampak. Mandanga kato anak kanduang, galak tasanyum mandeh Suto Suri. Lalu manjawab maso itu, anak kanduang Magek Jabang, buyuang baru paja ketek, balun parnah manampuah galanggang. Kok tak tahu dibaso-basi, malu sajo nan ka dapek. Santano pulo anak kanduang, anak nan alah batunangan, iyo jo Puti Gondan Gondoriah, etan di Tiku Pariaman, apo guno pai ka galanggang? Manjawab nan Tongga Magek Jabang, kok baitu kato mandeh, mandeh lah sudah bapangaja, baiak di dunia jo akhirat, raso ka tabaok adat usang, raso ka tatutuik dunia urang, denai nak mamacah langkah, iyo ka galanggang nantun, galanggang rami janyo urang. Kok indak karambia pantai, manga jilatang ditabang, kok indak denai ka balai, malu tatumbuak di badan surang. Dalam bahandai-handai juo, ditanggah indak tatagah, dilarang indak talarang, bak pantun urang juo. Ditabang indak tatabang, ditateh malah nan jadi, dilarang indak talarang, dilapeh juo nan jadi. Bakato sanan mandeh Suto Suri, jikok baitu kato buyuang, kok kareh bana nak ka balai, pagang pitaruah mandeh kanduang, nak dicurai dipapakan, ditatai babilang buah, buhua arek dalam kabek pinggang, kok lalok kan jadikan kalang, kok siang kan jadikan tungkek, mudo kito iyo bapusako, baadat sapanjang jalan, bacupak sapanjang batuang, masak pangaja patang jo pagi. Manolah anak Magek Jabang, kok sampai anak ka balai, manti panghulu dihampiri, urang tuo dimuliakan, samo gadang dihormati, nan ketek musti dikasihi, bansaik miskin jan babedo. Sanan manjahuik nan Tongga, iyo bana bak kato mandeh, kato sapatah rundiangan mandeh, denai buhua di kabek pinggang, sabuah indak ka lupo. Salorong pulo pado itu, denai pai jo si Salamat, kok talupo, kok tasalah, inyo kan lai jadi kawan. Bamacam pulo nasihat mandeh, tantangan adat di galanggang, sabuah indak nan tingga, barulah nan Tongga bakameh, dihimbau malah si Kambang Alam Sani, bagageh masuak ka dalam biliak dalam, dibukak peti kayu herang, diambiak pakaian sabatagak, sarawa pidandang guntiang Aceh, sajangka pucuak rabuangnyo, satumpak banang amehnyo. Dipakailah pakaian maso itu, takanak pulo baju biludu, guntiang nan caro sialahan, tateleng kanak deta palangi, tasisik karih pandak jawo, rupo bak sutan-sutan, sariklah Puti ka judonyo. Sukarlah rajo kan tandiangnyo. Bakato sanan mandeh kanduang, anak denai magek jabang, sabuah pulo denai sampaikan, namonyo anak pai ka balai, iyo ka galanggang urang rami, pagang pitaruah dari mandeh. Adat hiduik kito di dunia, susah sanang kan dirasoi, ino mulia kan ditangguang. Kok basuo silang salisiah, basuo bantah jo kalahi, usah malu dibawo pulang. Maso rajo nan dahulu iyolah rajo nan ka lauik, balunlah kampuang dipanjek malu. Manolah anak kanduang denai, dangakan bana denai katokan. Sakali kato urang lalu, jan takuik nyawo ka tabang, jan ganta darah kan taserak, jan malu dibawo pulang, baitu adat anak laki-laki. Baiak mandeh katokan juo, jikok malu dibawo pulang, kito bacarai kini nangko, usah dipijak halaman denai, usah ditingkek janjang denai, jan ditapiak rumah nangko, itulah nan pitaruah mandeh pacik ganggam arek-arek. Manjawab nan tongga manggek jabang, kok itu mandeh rusuahkan, jan mandeh tagamang bana. Pitaruah mandeh denai pagang, denai pacik ganggam arek, diganggam indak dilapehkan, antah kok lupo dalam tidua. Bakato mandeh Suto Suri, lah sanang hati denai malapeh, basugiro malah anak pai, hari batambah tinggi juo, pailah baduo jo si Salamat. Bawoklah ayam pautan kito, ayam kinantan Gombak Bauak, nan manyasok ka Gunuang Ledang, nan bakukuak di awang-awang, katurunan Biriang Sanggo Nani, nan didiam di puncak Gunuang Marapi, siang dikundang alang tabang, malam dikundang musang jantan. Ikolah urai duo kati, untuak taruah di galanggang, pandai-pandailah mambawok diri, namonyo awak mudo matah. Habih rundiangan tantang itu, turun ka laman hanyo lai, Bujang Salamat alah mananti, naiak sakali ka ateh kudo, bakato sanan mandeh kanduang. Pangganglah baro di tampuruang, abu nan jan anak buang, pangganglah pitaruah mandeh kanduang, malu nan jan dibawo pulang. Manjawab nan tungga manggek jabang, pantun dijawab dangan pantun. Jikok manjuluak buah pinang, salodang jan dijatuahkan. Mujua tuah tabawo pulang, kok malang hilang di lautan. Lah bajalan nan tongga manggek jabang, bunyi ganto badanciang-danciang, si Salamat mairiang di balakang, dimudiakkan labuah nan panjang, labuah panjang baliku-liku, kampuang rami jorong bajorong. Dek lamo lambek jauah basarang dakok juo. Dakok lah ampia tibo, etan di kampuang Sungai Garinjiang, iyo di galanggang Intan Korong. Takajuik urang di galanggang, galanggang nan sadang rami bana, rintang manyambuang main ambuang, sadang asik mancaliak parmainan, baru tadanga ganto kudo, hiruaklah urang di galanggang. Maliek nan tongga alah datang, sibuk urang ateh balai, ayam babulang alah ungkai, taruah di padan dipulangkan, urang babisiak lah badasuih. Tanyo batanyo samo awak, rajo mano garan nan lah tibo? Rajo mano sutan di mano? Salamo galanggang mulo dibukak, balun ado tamu nan datang, nan sajombang sakali nangko. Datanglah manti jo panghulu, ka tangah carano siriah pinang, batutuik jo kain dalamak, urang bahimpun tacangang sajo, maliek rancak sutan nan datang, tapi urang sado nan tahu, alah mangecek samo surang, ikolah nan tungga manggek jabang, nan geniang di Pariaman, tunangan Puti Gondan Gondoriah, suntiangan pamenan tiko Pariaman, barulah basuo lawan nangkodo Baha. Alah sabanta bahandai-handai lah tibo nangkodo Baha, salam tasimpuah hanyo lai kapado nan tongga manggek jabang, baru basuo inyo batanyo. Mano tuan nan baru datang, jan salah ambo manyabuik, alah sabulan galanggang rami, sakali nangko tuan kamari. Tuan di mano tampek diam, dari mano asa tuan, nak jaleh kami himbaukan, alun parnah tamu nan datang, nan sacongkak sajombang iko. Manjawab nan tongga magek jabang. Jikok itu nan tuan tanyokan, ambo nan datang dari Pariaman, dari korong kampuang dalam, ambo nan tongga magek jabang, nan manggala Magek Durahman. Baru tadanga di kato itu, takajuik cando nangkodo baha, namo alah tadanga juo, tapi basuo sakali balun. Dangan nan tongga magek jabang, urang surang banamo tigo, santano salamo salambek nangko, nan tongga gadang di anjuang sajo, di ateh anjuang cumalo ganti. Alah sabanta antaronyo, urang baranti manyabuang ayam, gilo mamandang nan tongga sajo, sadang babincang-bincang di ateh balai, baiak jo manti dan panghulu, maupun dangan nangkodo baha, sanan bakato nangkodo baha. Manolah tuan tongga janyo ambo, usahlah kito bahandai juo, hari batambah tinggi juo, marilah kito bapadu padan. Manjawab sanan nan tongga, manolah tuan janyo ambo, di mano tuan alah maliek ambo tahu bapadu padan, ka balai baru sakali nangko, gilo di ateh anjuang sajo. Galak tasengeng nangkodo baha, galak bacampua jo cimeeh. Usahlah tuan bakato baitu, jikok tak tahu bapadu padan, manga ditampuah galanggang rami, elok malah tingga di rumah, kok basimbang jo main congkak, atau bamain galah tangah laman. Mandanga kato nan bak kian, tasirah muko nan tongga, lalu manjawab inyo sakali. Kok baitu malah nan baiak, molah dibulang ayam kito, ketek bulang samo kanan, nan gadang bulang samo kiri. Ayam dibulang hanyo lai, taruah di tampin maso itu, taruah batendek pulo di atehnyo. Kok kalah nangkodo baha, tabaok sato intan korong. Kok kalah nan tongga, tabaok sato nan gondo-gondoria. Sanan bakato nangkodo baha, mano waang raguang pamenan. Himbaukan malah tuah ayam, himbaukan tuah taji nangko. Padi banamo silasuik pandan, tumbuah di padang galigato, taji banamo sacabiak kapan, dilapeh urang di muaro. Tadanga di kato itu, bakato pulo nan tongga magek jabang, mano tuan bujang salamat, himbaukan tuah taji nangko. Taji banamo kalangsari, dilacuik anak garagasi, bulangnyo kareh bak basi, banang digantiak anak bidodari. Tadanga di tuah nantun, tarangah nangkodo baha, manolah waang raguang pamenan, himbaukan tuah ayam nangko, iyolah sibiriang sanggogani, nan manyasok ka lauik lapeh, nan makan ka Gunuang Marapi. Batang cubadak di Sungai Aua, ditabang lalu dirabahkan, dek musang indak taluluak, dek alang indak tamakan. Manjawab sanan si bujang salamat, manolah kinantan gombak bauak, nan makan di tapak tangan, nan manyasok ka Gunuang Medang. Kambanglah pandan di tapi taluak, ditabang nak rang Pasa Kubang, waang kinantan gombak bauak, bapantang kalah di galanggang. Ayam dilapeh hanyo lai, sakali garabuang naiak, duo kali garabuang turun, patahlah ayam nan tongga, kanai taji dek taji sanggo nani. Maliek ayam alah patah, galak tabahak nangkodo baha. Balam barabah dalam padi, ka mano badan ka makan lai. Alah patah cando kamudi, kapa kan karam hanyo lai. Sanan bakato nan tongga, manolah tuan bujang salamat, lah patah tampaknyo ayam kito, imbaukanlah tuah kasatian. Manjawab si bujang salamat, manolah tuan kanduang ambo, pihak kinantan gombak bauak, patah kapak batungkek paruah, patah kaki batungkek mandah, jikok buto babintang tarang, mano waang kinantan Gombak Bauak, jan waang mambari malu, gayuangkanlah gayuang tuah waang. Alah mangayuang si Kinantan, kanailah ayam sanggogani, kanai dek taji kalang sari, matilah si Biriang sanggogani, sanan bakato Bujang Salamang. Talalok anak puti-puti, hedangan tunggu di lata tiangkan. Alah tidua Biriang sanggonani, Kinantan tagak mambangunkan. Hebohlah urang di galanggang, antah nan mano bunyi sorak, tapacak paluah nangkodo baha. Muko sirah-sirah padam, lah bajalan ka ateh balai, sanan bakato hanyo lai. Tuan Tongga janyo ambo, patuik Tuan manang manyambuang, Tuan gadang di kampuang sajo, ambo nan gadang di lautan. Kini baitulah nan ka baiak, kito manembak baalamat. Mandanga di kato itu, manjawab nan Tongga, "Di mano Tuan alah mandanga, ambo pandai manembak baalamat? Ambo nan hanyo di kampuang sajo, gubalo ayam satiok hari. Alun parnah sakalipun mancubo manembak baalamat, mamacik badia sakali balun." Manyahut pulo nangkodo baha, "Usahlah Tuan bahandai juo, jan bacukiak kalau indak tahu. Manga ditampuah galanggang rami, elok diam di tangah rumah sajo." Mandanga kato nan bak kian, bakato pulo nan Tongga, "Kalau baitu kato Tuan, cubolah dek Tuan dahulu, nak denai pulo ambo turuihkan." Alah diambiak badia, lah manembak nangkodo baha, mandanciang bunyi kuciahnyo, asok mangabuik ka udaro, tembak nan indak tapek di alamat, satampok kurang sajari, manembak pulo nan Tongga, tembaknyo nan tapek di alamat, putuihlah cando banang lawan. Urang basorak maso itu, sirah muko nangkodo baha. Kironyo pandai Tuan manembak, dicubo pulo bamain kudo. Manjawab sanan nan Tongga, "Jikok bak nangko kandak hati, ka bukik lah samo kito daki, ka lurah lah samo kito turuni, cubo malah Tuan dahulu, nak ambo manuruik kamudian." Alah dipasang palano kudo, alah naiak nangkodo baha, kudo balari awak tajatuah, kaniang bangkak hiduang badarah, urang basorak kasadonyo. Bakudo pulo nan Tongga. Bak biduak kayuah ka ilia, sabagai pucuak dilancangkan. Heranlah urang kasadonyo, maliek rupo nan bak kian, batambah paneh nangkodo baha, lalu bakato maso itu, "Pandai bana Tuan bakudo, tapi usah bagadang hati bana. Molah kito naiak ka balai, kito cubo bamain catua, kok kalah Tuan di siko, taruah batampin ambo punyo." Manyahuik sanan nan Tongga, "Jikok santano bamain catua, indaklah ambo pai pandai bacatua. Usahkan pandai main catua, manangah sajo kini lah bari." Tagalak sanan nangkodo baha, lalu bakato inyo sakali, "Adat masuak di galanggang, barang parmainan disatoi, baiak manyambuang bamain kudo, ataupun tembak baalamat, kok Tuan indak pandai, molah ambo tunjuak ajari." Bakato nan Tongga, "Manolah Tuan nangkodo baha, jan disabuikkan aja ma-aja, di tangah balai sarami nangko, salah bunyi didanga urang, baato sakarang iko kini, di mato korong kampuang Tuan, di mano rumah tanggo Tuan, nak den tapiak bandua gadangnyo, nak den isi rukun saratnyo, bak biaso urang baguru." Mandanga kato nan bak kian, taberang Tuan nangkodo baha. "Usah banyak sabuik juo, usah Tuan bahandai juo, duduak malah Tuan di siko, buliah den tunjuak den ajari, catua alah den papani." Mandanga kato nan bak kian, berang nan indak ditampakkan, bakato sajo nan Tongga, "Jikok baitu kato Tuan, bakato ba nan pandai, bajalan ba nan tuo, malangkah Tuan dahulu, nak ambo iriangkan di balakang." Lalu Nangkodo Baha, bajalan pulo nan Tongga. Jawek bajawek anak catua, parang baparang anak buah, lompek malompek jalan kudo, serong manyerong langkah manti. Salamo lambek nan bak kian, tadorong langkah Nangkodo Baha, alah tatampuah jalan mati, kalahlah sanan Nangkodo Baha, sanan bapantun nan Tongga. Ka mano anak rang Kinali, babiduak cando ka muaro, ka mano tuan bajalan lai, tatumbuak langkah kasadonyo. Nak duo pantun sairiang, kapa bamuek pacah balah, panuah baisi banang ganja. Jolong bajalan tuan lah kalah, bak mano tuan ka maaja. Basorak urang nan banyak mandanga bunyi pantun nan Tongga, rasokan pacah anak talingo, bakato sanan Nangkodo Baha. Kito cubo sapapan lai, usahlah bagadang hati bana, karano baru den agiah hati. Diatua catua sapapan lai, bajalan pulo Nangkodo Baha, parang baparang anak buah, langkah kudo malompek-lompek, luruih maluruihkan jalan benteng. Salamo lambek nan bak kian, tadorong pulo Nangkodo Baha, tasasek jalan Nangkodo Baha, kamari salah, ka sanan salah, kalah pulo sapapan lai. Urang basorak pulo lai, bagai runtuah balai nantun, rasokan taban bunyi dipijak, bapantun pulo nan Tongga. Anak rajo mambali pelo, urang Sasak mambali pinang, di siko tuan mangko bedo, baa susahnyo batenggang surang. Mandanga kato nan Tongga, tabik burangsang Nangkodo Baha, bakato sanan jo rantaknyo. Mano waang magek jabang, bacatua baru waang nan pandai, manembak iyo lah manang, dibaso-basi alun lah tawu. Mandanga kato nan bak kian, sanan manjawab si Bujang Salamat, manolah waang Nangkodo Baha, usah waang bakato nan bak kian, bakato balalu lalang sajo, kito nan sadang di tangah rami, di ateh balai galanggang rami, salah cando didanga urang. Mandanga kato nan bak kian, bakato tuan Nangkodo Baha, kok baitu janyo waang, cubolah agak sapapan lai, sabuang salapeh hari patang, indak akan diulang-ulang lai. Sanan bakato nan Tongga, manolah tuan Nangkodo Baha, jikok bajalan sakali nangko, ingek-ingek malah bajalan, lalukan bana kiro-kiro, jan langkah tadorong sajo. Pikia buah ka dilangkahkan, kok kalah sakali lai, apo gunonyo kito bamain, main nan indak balawanan. Alah disusun pulo buah catua, lalu bamain hanyo lai. Salamo lambek bamain, lah kalah pulo Nangkodo Baha, dek hati alah paneh, dek berang indak tabedo, basorak pulo urang nan banyak, bakato sanan nan Tongga. Manolah tuan Nangkodo Baha, heranlah urang maliek, badan basah cando urang mandi, hari dingin tuan bakipeh, apokoh sabab karanonyo? Batamah paneh hati Nangkodo Baha, bangih nan bukan alang-alang, taruah batampin lah nyato hilang, dicari aka jo kalaka, bakato inyo maso itu. Manolah Tongga magek jabang, dangakan bana den katokan, dek curai papakan bakeh tuan, di balai iyo tuan manang, untuang mujua di badan tuan, bagai mandapek durian runtuah. Rupo nan jombang bukan kapalang, sagalo parmainan tuan pandai, pandai bakudo jo manembak, tahu bacatua jo nan lain. Di siko tuan bagadang hati, tapi malu indak dijapuik, indak tahu di nasib mamak kanduang, mamak batigo badunsanak. Nan surang Mangkudun Sati, nan surang Nangkodo Rajo, surang lai Katik Intan. Pado maso dahulunyo, inyo alah pai balayia, pai balayia ka ranah jauah, sampai ka Malaka ranah Patani, lalu ka Bugih Makasar, mambawok dandang saisinyo, barisi urai tujuah peti, singgah di Pulau Bintan Sati, iyo di Taluak nan Sikundan. Dek untuang takadia Allah, datanglah bajau di lautan. Mamak ditawan bajak untuang, lah disabuahkan jo babi, tangan lah cando tangkai sanduak, jangguik lah panjang hinggo pusek, badan tingga kulik pambaluik tulang. Nan sakarang kini nangko, kaki bapasuang kaduonyo, tangan bagalang rantai basi. Apokah sabab damikian, nan luluih indak basalami, nan hilang indak bacari, tagantuang indak tuan rateh. Sungguah bana indak bamalu, tuan malagak kian kamari, pai manampuah alek rami, manampuah galanggang sadang rami, indak tahu malu alah tacoreng, mamak batigo kanai tawan." Mandanga kato nan bak kian, malompek si Bujang Salamaik, dicabuik sakali padang jinawi, lalu bakato hanyo lai, "Mano waang nangkodo Baha, kato waang lalu lalang sajo, indak malengong ka balakang, samantang waang punyo galanggang, kini nak lancang lanceh sajo. Kini baitulah nan ka baiak, molah turun ka laman nangko, nak tahu waang di masin garam, nak tahu waang di padiah lado, cukuik karih di pinggang, dicubo agak sajamah, ganti mambuang paluah buek." Maliek si Salamat alah berang, bakato sanan nan tongga, "Manolah Tuan Bujang Salamat, tak baiak dilawan urang nangko, malu awak di nan rami, baitu pulo urang nan banyak. Jan tagamang maliek kami, kami nan sadang bamarahan, kok santano nangkodo Baha, sabagai urang sadang mabuak, bunyi kecek lapuak lapak. Maklumlah urang sadang kalah, sabuang nan jan dihantikan, kami pulang hanyo lai." Lah malompek nan tongga ateh kudo, si Salamat mairiang di balakang, bajalan babaliak pulang, iyo ka rumah maneh.